Ji. Waduh, alhamdulillah. Alah, kajak perut, woi. Padahal aja. Perut, bawang. Hah? Salam sehobi. Jumpa lagi dengan saya, pemburu ikan. Kali ini saya mancing lagi, masih spot yang sama, yaitu spot tengah, pinggir kolam jaring apung, calingcing, waduk cirata. Abretkeun pakai tu abretkeun. Hayo sanajan loba eceng ge abretkeun. Tengaruh lah, ancromkeun. Semoga mantap Pak Ebeng ya. Oke, pakai tuh. Oke, lanjut pakai tuh. Kita ketemu nanti lapak ya pakai tuh. Sabret. Tah, gitu subrek. Nah, di sini ada Bapak Andi Galau nih, Bapak Sohe. Wah, udah lama kan jadi pakai joran pelangi ini. Wah, mantap pokoknya. Assalamualaikum, alhamdulillah sobat mancing semuanya ya. Salam silaturahmi dari saya nih. Alhamdulillah hari ini saya kembali mancing lagi nih. Masih di spot yang sama ya. Di spot pinggiran kerambah Joram Karing Apung nih. Saya mancing berada di luaran kerambah jaring apungnya nih. Dan untuk spot saat ini saya berada di spot sekali ya. Mudah-mudahan di sini ada ikannya, sambarannya mantap-mantap gitu ya. Oke sobat, bagaimana keseruan mancing saya hari ini? Saksikan terus videonya sampai selesai. Dan jangan lupa like, komen, juga subscribe-nya. Oke, terima kasih. Dan untuk umpan saya memakai umpan geleng ya. Untuk cek umpannya nanti saya akan tulis di deskripsi ya. Untuk sobat-sobat mancing yang ingin tahu seperti apa umpan racikan mancing saya, silahkan lihat aja di deskripsi, nanti saya akan cantumkan resep-resepnya. Oke, makasih.
Sore mantap nih. Skill nih. Apak super ya. Ngete Pak Haji. Wah, mantap Pak Haji. Waduh. Alhamdulillah. Alah kajak perut euy. Padahal aja.
bacir, sugana ya.
Mancing hari ini spot sekali tuh. Wah, malah rontok kieu euy bawalna tuh. Baradag euy bawalna tah. Wah. Kalau mantap pokona mah. Wah, Pak Ehu Irfan, wah menang loba yo lukmasna ge. Lukmas hungkul guys, cenah tah. Lah. Tuh, yuk hasil paktu yuk. Wah, pat ngampar kieu euy. Aduh, ya Pak Aceh ya, Aceh ya, mantap Pak Ehu. Ai. Meni kalam gitunya. Wah, ya pokoknya tuh rage gitu mana, euy. Wah, rage ieu mah Tuh, mantap lah pokona. Asia mana? Mantap pokona.